Umewaka mambo wameleta moto Umewaka. Shetani anainama anainuka anaona mutu anatoroka. Huyo anaenda. Ya bare gotwarigania ase okorosia ebibindi James Kinara na Igena na Simeon Chae amo nabarabwo bande mbarenge ororo korende mpaka ase chiaye ekero agocha gocha konya intwe twa twarabeire ororo ase amatuko aetire so twakorete emeremo na James Kinara na abwo bande nakwana oyo oyominto Igena. Amang'ana aya yokoraria ring'ana ria Nyasaye na kworokereria chifamiri, twakorete emeremo emenene ase ase amang'ana eredio, yare korokwa KBC, naende bono KBC ekorokwa, ekiagera ase ekegusii riria yarenge korokwa ng'a eredio ya egokwana ekegusii. Ekiagera chistation chinde nchiarenge nyinge bono rero chiachire tobwate chistation chinyinge. Riria ekegusii gekonyora chinsa chinke, na abagere basoa nabarabwo, na abatende, nabwo bare babwate mbabwate kere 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 etimu nkoe buya yarenge. Intwe ekebindi giaito kegocha chinsa ikomi, chiamarogoba nabo twakonyora ribaga chidakika emerongo etato, twakwanera igoro ya okomenya kwa omosacha na omokungu, twakwanera igoro ya okorera kwa abana, twakwanera igoro y'oboamate korwa omonto gochia ase omonto onde. Eyarenge na gochakera mwaka 1985, 87, 88, 89 mpaka eyia 2000 and something eria twachete korwa ororo ekero nonye KBC yachengetie korwa ase ebinto biakorokwa ebiagokorwa ase ekegusii bigacha gocha bono mwacha kobeka omoroberi ogocha kogenda Nairobi. Kare tware kogora chikadi. Chikadi, ogokwana amakwani tari buna rero amatuko aya okobeka nabo orabeke korwa mwao okwanie abanto korwa ase konyama. Eh, korwa magwagwa not Korwa Mugirango. magwagwa, eh. Oo. Ase konyama nkomanya tware barabwo nkorosia barenge ekepi. Amatangaso okware kogenda kwarika, ekero kwarikire, kwa tiarenge rahisi gwa kwamanya korwa oo kwa gwa kwarika amatangaso aria, kwarika amarieta onsi gwatoma, yare gotumeka. Ama barika ande erio, ekero barikire, bamanya korwa babeka amatangaso. Igo are korikwa atomwa korwa onye korwa Kisii, amatangaso aya atomwa. Na amatangaso aya buna are gotomwa, are goika aria, ende erio baria banyabeka, batangasera Ekeri keria babeka giatangaswa. Okay. Bono rero kwarwarire korwa kwarwarete obogima bwao toeresa ng'a korwa kwansete koba omorwaire, naki obogima bwao bwaonchoreiri, naki gwachandekire, naende naki otagete gokonywa? Bono nare goteba ng'a ritang'ani pi, onyanchete kogenda ekanisa, nyanchete gokora emeremo na abakristo. Inde omoigweri gochia ase abarai bane togokora emeremo nabarabwo gochakera Centre Council mpaka eparish ase omosasi oria agotoka. Nabeire inde omoigweri gokora emeremo ense yabo. Eriogi riane buna mondoche ndiare ndiange buna nde gokwana iga bono, nabo tindi gokwana buya. Riria twagakwanire tokorakwana na Francis na Maraburi tiga ndarainyore buna twagakwanire ng'a Twabakwanirie abaminto ande onsi ase motegererete, nonya omino Francis Chana na Fra Pius Nyamwaro Gesimba, tokobaretera amang'ana y'ekebindi gi'enka enyia. Nere amang'ana okorandia, tware kogenda twarosia ekepindi twarika nse, nkorandia twarenge koreng'ana na eseason eria, ekanisa ebwate, ekanisa ya Catholic ebwate omoroberio koreng'ana buna buna ekogendia, bono nabo nabo tware gokora omokia. Achari eye atanyorete, ntwarenge na omong'ina one, nere nanyorete achari chingaki ching'ao. Ase kera omotienyi ndiga ndatebe ng'a chibesa ngotumia kogora eriogo, na esingi chilifu ikomi nabere kera omotienyi. Mariogo nko nkonyora na tari mariogo make nari chinguru chinene, eriogo rikong'a Sinomet, rinde rikong'a Pescora. Ndeke ng'a Tamsosi, amo nayande amange. Igo bono ase amariogo aya, okogania kwane ase obogima bwane ninganeti kogenderera konywa amariogo aya koreng'ana na omonyagitari akonchia ondikera, naboigo omonyagitari one nagotokia Eldoret. Nonya nachete konya omonyagitari okorokwa ng'a Florentius Koech, nere ochete komanya oborwaire ndwarete ng'a noborwaire bwa bwokobuna ebimo na konachana ebimo, oigwete eriogi eri naende oyo abande baria tomanyaine nainwe. Nabo ngoika ase egete amatuko ane nanyora chibesa chiang'ereire ase enchera y'okogora amariogo. Abanto nabange tomanyete Nyamira rende eta omonene o Nyamira gose ne Amos Nyaribo, togocha omoseneta, senator Okong'o Omogeni, korwa ororo. Cherusa Momanyi, county women representative, naboigo abachumbe bande mbaro bamanyete gochakera omochumbe one oyo okorokwa Gisairo, naende tokore amatuko ya Nyamakoro tong'ane engoko. Emiaka eye twagakorire emeremo eye, otware twarika escript aria Kisumu, twarika kera ekepindi togokwana goika orike, ekero twarikire escript eye twabekire. Na ase bono amapatiko abere amanene sana, ekiagera riria tware kobiteka chinke naende esitesheni, tware konya chidakika emerongo etato tware gotumia kobeka ase ekebindi, lakini ase amatuko aya nkorora ng'a ebinto bikobekwa bikoira ribaga rinene sana chinsa chintambe. Nare goteba ng'a eredio eye yakonyire gochenchia obogima bwa abanto ekiagera obogima twamenyete ase emiaka yaetete konya totaranara totanyora amang'ana amayia goetera ase eredio. Omonto are gokora ebinto biria otakomanyekana naki kende ngekoba, lakini rero buna omonto akwana buna akora kende gionsi, ereti yabekire amang'ana ayio, ereti yamanyirie aba amang'ana ayio. Naende riria abanto nkomanya nkomanyigwa barenge, lakini emeremo yare gokoreka riria, ebibindi ntagete gogotebera ekepindi ekemo nkeri ng'a na ekiamakwani, buna bagonko bakorokwa abanto bagachire batwakomana abwo Kisumu, ogoncha Ondara, na nare korwa Bogirango ore korokwa ng'a. Erieta riane nkorokwa Rose Morara, na omogaka one akorokwa Pius Nyamwaro. Omogaka oyo nabaete bakogenda Kisumu korosia ebibindi, biria biogokonya chi- chi- chifamiri chinyomba chienyomba. Abanto tokonyora riria ekero kende mwa mwaetanire, kwanyora kera omonto iga are kobwaye agendete gochia amo gochia aa. Lakini ekero banyora twanyorete amang'ana aywo twa twaso aba twasometigwe twa igoro yo ye ye enyomba, bono nabo mokomanya nde mori komochera mwomana, lakini bwango naende oko okorealize kwamanya ng'a eke na ekebe, gwasaba amabera ase omogaka, kwamotebia namochire nyabere. Nonye nere ekero omogaka amochire ase omong'ina nabo akomotebia omong'ina nyabere, nakora gento namoche iga aria. Igo nabo tware koigwana, nonye chiamate nabo tware gochisomia aba bande baminto tore amo nabarabwo, twabatebia ng'a oko egento keragere momenye amo, na ogosabana amabera ase amagoso abeire. Igo nabo tware gokora igo, nabarabwo abanto baka bagasoa kobwatia omotindo oyio, igoro yo igoro ya chiamate na gosabana amabera. Tokorwa gosamaro, ase akorokwa nyakoria. Seito noo ereti ya rero, igo nkoigwa ti- tingotaka narwo oro ekiagera nkoigwa buna amang'ana aro ngosemigwa, nanyora ng'a aa ase gete iga iga, aiga nakonyirwe ase gete. Igo nabo ngotegerera amang'ana ya ereti ase nare nko nkoigwa amagoso ase amagoso naende nkoigwa onde ebinto ebinge bikorwa chinsi chinsinyo ao namanya ng'a abwo ase abwo asarekire abeire abe. Igo nabo ngotegerera ereti. Nigo ng'endete kobeka ereti gotegera amang'ana akorwa ase ereti ime, nanyora obokong'u ase bono ase obuya bore. Omogaka oo, omogaka Pius oo, omogaka oo nomo nomorwaire are ntebi anga akego. Omogaka oyo iga are omorwaire mono sana, ekiagera nabo tomenyete amo nyomba, nabo agosinywa ekero kende koboka korwa ase are, aba aba nainche nindwarete na omorwaire. Bono inche nabo nkoebetereria buna omong'ina, namobwate oboka, namoikaransia. Keria atagete gokora intwe bonsi, omogaka oyo iga otumire chibesa chinyinge sana, twaoniri nonye na ebinto twabwate biaerire. Bono nigo ngosaba abarai baminto mwanche momokonye, ekiagera emi omotienyi omotienyi ako chilifu ikomi na ibere agoakana amariogo akoreta. Iga atagere akonywe. Iga ntagete gaki ase ogwancha kwino momonkonye.